Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Apo, yung masagla. Birthday. Binigay mo doon. Ano ba yan? Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, Happy birthday to you. Oh, blow the happy birthday, Lolo. Sa iyong pagsilang blow. Nawala na ng electric. Okay, okay. Ilang taon na yung batota? Dalawa? 2 taon lang. 2 taon na to? Social lang mga... Ama, mamatayin ko na. Anak, si Lolo may birthday. Sabi nga, rock and roll. Ganon. Rock and roll. Rock and roll to the world. Sabihin nyo. Oh, tapos ayusin natin. Hindi natapos to eh. Victor, ayan, sorry. Yan, sabihin nyo. Rock and roll to the world. Dali, pa. Oh, si Pash-Pash yan yung may panyo. Oh, dali. Ngiti. Ngiti. Dali, ngiti. Oh, ngiti pa. Ganon. Wala na. Nangingiti. Oh, tanggalin natin. Nalay na ako. Ay, ngawit na. Yan, ganyan yung uso ngayon. Ayusin mo. Bibigyan niyo ba yung ganyan? Oo. Okay. Napakita namin sino yung dinaya na. Si Pash-Pash yan. Isa pa, isa na lang, ngiti. Yan. Oh, yun o. Ayan na si Tito. Dali. 1, 2, 3. Ayun. Si Tito ba yan?